Цалдӕр боны размӕ социалон хуызӕгты апарахат хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, дам, республикон медицинон реабилитацийы центр сӕхгӕндзысты. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыдысты пациенттӕ дӕр. Уыдон сӕхи цӕстӕй федтой, дзӕбӕхгӕнӕн уӕттӕй сынтӕджытӕ куыд хастой, уый. Адӕм катайы бацыдысты, куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй бӕстыхайы рахастой уӕлдай хуыссӕнтӕ. Рынчындон бабӕрӕг кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Уый адӕмӕн бамбарын кодта, сӕ сагъӕстӕ ӕнӕбындур кӕй сты. Куыд загъта, афтӕмӕй дзӕбӕхгӕнӕндон хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивта. Физиотерапевтон рынчындон бахауд национ проектмӕ. Бындуронӕй йӕ сцалцӕг кӕндзысты, уымӕй уӕлдай ма йӕ сифтонг кӕндзысты, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Рацарӕзты рӕстӕг центр кусдзӕн фӕткмӕ гӕсгӕ. В прошлом году Ивгъуыд аз дзӕбӕхгӕнӕндон бахастам республикон клиникон рынчындоны хыгъдмӕ. Хъӕуы сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй центр сцалцӕг кӕнӕм, хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй йӕ сифтонг кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай ма дохтырты фӕлтӕрддзинад дӕр хъуамӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнӕм. Уыдон нӕ къухы бафтдзысты национ проекты руаджы.